Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan sitame kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. PGR, VGR alongle along kedo atum aphan katharle asai klemvek nangji. Katharle asai amo keklemji aphan arni pangdak ponpetik ke kachesong asai amo ansose si rat pen edon inut nangbarsi kachesong pangtang ponji pusi Dongmukak ahithi along kachesong along klam along pen lamthe pangdakpo. Kedamtang Chiti niphai 26 arni Dongmukak ahithi along Karbi Students Association lapen Alliance atum chelangsi PGR, VGR alongle along kedo atum aphan katharle asai amo klemserak nangji pu kachesong padoponlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR, VGR alongle along katharle asai klem thekthelo pu chipudaknon. Klem un-elo pulote klem un-e pu chipudaknon. Rat aphan kapachobai ington melo. Kedamtang apor ahut katharleji aphan hukum kipi alo kipi ke ahok kali. Rat aphan kapachobai chot. Lasi klem thekthe pulote nangchethandaknon. Keklem thek atum aphan paklem nang pusi Council aphan Litson Rongphar pen kejongpon pado. Chiklo jon throk ansose plengdet aphi ta PGR, VGR alongle along kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen la-an arni lote katharle asai aphan klemvekpo pu rat aphan lamchak kipi theklonglelang. Thang alam ta klardak longlelang. Lasi komantulo PGR, VGR alongle along kedo atum aphan katharlepo. Komantulo katharleji aphan arni lapen apor kehotpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachesong along klam along pen Angtong Ingti Kathar karjupon pado. Komat abang si ahokpet ma, keklemji abang ma, keklemkle abang ma. Kachobailo, kachobai ta ington melo. Lapen klem un-e pu ne klemkle pu pukok-oi. Athe nanglitum ke rat atum aphan kachobai pu ke rat atum ta lule, rat atum chini-etlo. Sir, rat atum nangpangthek-etlo. Lapuson jasemet bet abang ke lake rat aphan kapaluchot. Kedamtang eviction notice kipi, hala ta ahokpet eviction notice kipi pame kali. Halaso eviction notice kipi ta rat aphan kapaluji aphansi ni 15 kipi. Halaso ahut ta lake rat aphan kapalu ke bai aphan itum klemlo ke pu hala ke kapalu aphan chot. Lapen anparta eviction notice pidet pen, eviction notice pidet pen stay order don 22 atum si kelong chot, lapen hala ke ahokpet ke don 22 ta kali. Lapen stay order diya kha don 22 lo, lapen hala ke stay order ta jasemet pet kali, Karbi Anglong Autonomous Council atum kapangkri, Karbi Anglong Autonomous Council atum dak Team Karbi Anglong kachari atum eviction keklem kangtungte pusi a-case ana kheipi along isi alam erset rungset Karbi atum hai-etlo pu, anuttin adontin Karbi pu kachepathe pen kachesong. Halaso atum kejap along jasemet pet eviction klem nangji pu ardi kipipe pu neli pu abang ke, lapen keklem kangtungte pu abang ke, halaso ahut High Court along case kedo ta Karbi Anglong Autonomous Council pen Standing Counsel aphan chetoidunde, advocate chetoidunde, hala advocate chetoidunde det pusi alanglitum stay order ta kelonglo. Lapen stay order kelong ke don 22 vet, lapen hala anpar don 19 atum ke, nerkep 19 atum dolang, halatum ke stay order lapuson thangnat ta ave. Lasi alanglitum an ke eviction klemji pu ne klem un tame hala abang ke klekpeng klejong, lapen alanglitum rat chari jungju ali si political a-crisis kedo ki-un-edet apotsi alanglitum klemkledet. Lasi un-elo pulote nangchethandak-oi, thekthelo pulote nangchethandak-oi, kethek atum ta do, lapen keklemji aning kehang atum do, mo ke alanglitum rai krim un down e rai krim pulote alanglitum siksak dam-o Karbi Anglong along mo aman apeng avedet apotlo si alanglitum aphan laso abang si klardak pachini lapen anparta eviction keklem jongsi alanglitum non ko abang un-elang apor enchet nang law enforcement abang dak state government nangpipe pulote labang dak chok nelitum. Thangthang achiklo pen kachesong, kachesong non pini arni an abang ke pini ke kopilo. Paipai achiklo ta liatlo, non abang ke Chiti achiklo, non the achiklo nangkele thupo. Chiklo jon throk throksi an apor nangle-etlo, seta pini ta pini arni an ta Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum lapu-an lapu-an arni abang ke eviction aphan klemponpo pu pini arni an ta lamchak abang theklonglelang. Thang alam ta klardak longlelang. Pini labangso kachesong achatai pen pini lethot tame Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon a-CEM akehai Tuliram Ronghang pen kechenglok Team Karbi Anglong aphan pini klardak pen itum karju nangji ke lahelo, komantulo eviction keklempo. Komantulo katharlepo arni lapen apor abang thanpeklardak nangpo, la thanpeklar thekthepik abang ke kachesong abang ke lake nelitum ke sang thekthelo. Lahelo pini CEM akehai kachini nangji abang ke. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo tourism asaikam atum kerap pidunsi Karbi Anglong Mountaineering Association lapen Diphu Government College atum chelangsi Diphu Government College along World Tourism Day katalondun abirta nangle. Kedamtang Chiti niphai 26 arni Diphu Government College along World Tourism Day katalon ahut DGC charli osomar atum angbong pen arjan kihi kachepate, chesik sepin pen lamthe kejai lapen lamjir ketok kachepate lahaihui asai amo dengponlo. Tourism and Peace pu athe an pen World Tourism Day katalon amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council along tourism saikam kelang EM Ritesh Enghi chetongdun. Lasonsi KAMA pen Everester Khorsing Terang pen chenglok DGC athanbang atum chetongdun rinti. Mei along EM Ritesh Enghi pen mei along kachetongdun charli osomar atum aphan tourism ahin la-an sose kangthur ponji aphan cherap cheto nangpo pusi aning parong teka. Lasonsi ilitum kadokave chelangpet pen klemlo pulote Karbi Anglong tourism ahin kangtuiving angdeng an ponthekji puta alangli than tekanglo. Tourism ke isi kethedung lapen ale kedo asaikam binong. Lasi kadokave chelangpet pen Karbi Anglong a-district aphan det along kachethangklong a-tourism adim pinchong nangpo puta alangli EM Ritesh Enghi than tekang. DGC Professor inut pen nangkethandun ateng ke tourism asaikam akera pensi World Tourism Day talon ponlong. Pini World Tourism Day katalon ahut lamjir ketok along bang 70, arjan kihi along bang 64, lapen chesik sepin pen lamthe kejai along bang 30 lo kacharli atum chepatedun puta alangli than. পৰ্যটন দিৱস কাৰ্বি আংলং জিলাৰ যি অপূৰ্ব আৰু অভাৱনীয় যি সম্পদৰ প্ৰয়োভৰ আছে পৰ্যটন ক্ষেত্ৰত, সেই পৰ্যটন ক্ষেত্ৰত সম্পূৰ্ণ সদ্ব্যৱহাৰ হোৱা আৰু সেই সম্পদসমূহৰ সম্পূৰ্ণৰূপে যাতে সকলো বিশ্ববাসীৰ দৃষ্টি আকৰ্ষণ কৰিব পাৰে, তাৰ বাবে আমাৰ আজি ইয়াতে কাৰ্বি আংলং মাউণ্টেইনাৰিং এছ'চিয়েশ্যন আৰু ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ যৌথ প্ৰচেষ্টাত আমাৰ টুৰিজিম ডিপাৰ্টমেণ্টৰ সাহায্যত এটা অনুষ্টুপীয়া অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হৈছে। তাত আমাৰ আকস্মিক বক্তৃতা প্ৰতিযোগিতা আৰু ইয়াৰ লগতে drawing and painting competition আৰু ৰচনা প্ৰতিযোগিতা অনুষ্ঠিত হৈছে। টুৰিজিমৰ বিভিন্ন দিশৰ ওপৰত তাত আলোকপাত কৰা হৈছে আৰু এই ৰচনা প্ৰতিযোগিতাত আৰু drawing and painting কম্পিটিশ্যনত আমি আমাৰ ইয়াৰে কিছুমান অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ দিশ সজীৱ ৰূপত দাঙি ধৰিবলৈ চেষ্টা কৰা হৈছে। Sir, can you tell me how many number of students are involved in the programs? আমাৰ আজিৰ ৰচনা প্ৰতিযোগিতাত, এছে কম্পিটিশ্যনত 70 ষ্টুডেণ্টে, 70জন ষ্টুডেণ্টে পাৰ্টিচিপেট কৰিছে আৰু drawing and painting কম্পিটিশ্যনত 64, 64গৰাকী ষ্টুডেণ্টে পাৰ্টিচিপেট কৰিছে আৰু আকস্মিক বক্তৃতা প্ৰতিযোগিতাত 30গৰাকীতকৈও অধিক পাৰ্টিচিপেণ্টে মানে অংশগ্ৰহণ কৰিছে। Kevangji Phre achiklo niphai 10 pen niphai 13 arni an Japralangso Jutang Aklam along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei, KCS Havar Amei lapen pachethang san chom angbong chingki chethan ajaimek pamanpo. Lasonsi jaimek along Tirikam Amei ameiphu Edison Terang, Tirikam Amei chunbang Laichan Engleng, Havar Amei ameiphu Dilip Ingti, Sarupathar VDC Chairman Simeon Rongphar, Lokhiram Rongpi bidisar, Klengdun Terang meiphu Hanjanglangso Press Club, Bisnu Lekthe dunmeiphu, Projen Terang chunbang, Rap chunbang Herol Hanse, lapen sar hem chunbang Rajibson Rongpi atum chetongdun. Adunthu ajaimek along jutang henlo khei araje pu mathasi, jutang kachinghon akorte atum pen cherap chetodun pen ardi pidunsi mesen me-et pen ketalon ponthekji aphan, kepachun ponthek pameji aphan pusi chethan chimumpo. Anparta jutang kachinghon solangdo Karbi arat do-an setame kevangji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along methang Karbi apindeng sumpot pensi kevangpet pen alira long nangpidunpo pusi Tirikam Amei ahin pen choningri pon pado. Laso along pachethang asan chom Chief Convener Klengdun Terang, Convener Bisnu Lekthe, Co-Convener bangkethom lapen penang an pherangke klembangphu atum aphan pachethang asan chom bangphu pekponsi amethang asai angdeng kacheklem ponji aphan arpu pekpon tang. Bokajan pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Nihang Donsuri Riso Nimso Rong Aje nelitum kechengpon penang arje ding pen nelitum chengponlo. Lapen non nelitum dak reception committee ahin pen nelitum non ladak kapat, ladak kekanji adim, laso adim along kekim kerang an abangke penang an tangponlo. Lapen dak field cleaning, lapen abangke nelitum non kevangjilang arni prapjin pen lahai asai amu keklem kepatang ponji aphan nelitum la zonal lapen reception committee atum chingvai ponsi nelitum non pini joi ta me chingvai ponlo. Lapen abangke nelitum ladak kachepate ason do-an sitame zonal committee atum ta ladak unit atum aphan anta nelitum sithi mate kot alo, pinkhat alo, haihui anta pipon laplo. Lapen nelitum non program abangke, program a-schedule mokha abang nelitum non sonse bomlang. Nelitum kematha pon ladak zonal lapen nelitum reception committee pen nelitum kematha pon labangso program, last nelitum kecheng pon abangke tarik 4, tarik 10 pen tarik 13 pulo. Lasi tarik 13 arni isi rat amei pi along abangke ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan abangsi nelitum dak, nelitum aluhi sarpo kachohang ponji aphansi nelitum matha ponlo pen alangliphan ta comment en pon pen alangli ta nangchetongdunji pusi lamchak nangchipi ponlo. Nanglitum kachini pon la unit ko-an vangji? Ene ke nelitum unit 13 do seta, unit 13 angbong pen non la unit 10 abang abangke confirm lo. Ta unit kethom atum abang financially kisuman asap o problem dolang si, dochet lasi nelitum non labangso aningkan abang Havar Riso Nimso Rong Aje laso along abang nangpadun lapji aphan abang nelitum la zonal secretary ta dolo jo. Pen nelitum reception committee secretary neli ba president lo. Lasi nelitum alanglitum aphan abang cherap chetodun pen penang a unit do-an anta dak nangpachepatedunji aphan abangsi nelitum bor-i ponpo pen ining thelo alanglitum kadokave ta laso ningkan isi Riso Nimso Rong Aje along abang nangchepatedun-eji aphan. Te la non kachesik pon tang ke phai ko-an bak parman dolo? Kekim kerang pen chenglok kedo. Kekim kerang abangke non ladak main stage along abangke chok-etlo lapen artist camp ta hapu indoor stadium along abangsi dolo pen isi hini dolang seta, ke-ongdung abangke non kekim kerang abangke ketangsi ke-onglo. Ton committee pen solangdo Karbi arat aphan laso ar Riso Nimso Rong Aje along kelang ba cherap cheto laso aputhak message pi ning hangson doma. Mepik alam lo. Pining ningkan 2024 aningkan ingdeng 32 Rong Aje, Havar Nihang Donsuri, Havar Riso Nimso Rong Aje along nangli ilitum kadokave ta labangso jutang apharman nelitum non dak Sarupathar constituency pu alam kalilo. Kadokave jok sitame ilitum Karbi pu atum an abangke jutang kachinghon pen chenglok kadokave alir acham nangpidunji aphan abang nelitum ahin pen zonal lapen reception committee ahin pen kadokave a-Karbi arat atum aphan anta nelitum ahin pen choningri ponlo dak nangchetongdunji nangkelangdunji alir acham nangpidunji aphan. Pining aningkan kedamtang ta nelitum lasonlo zonal atum anta kadokave ta ladak kechengsi nelitum la tarik 10, 4 tarik 10 aning kangsam nelitum subject committee doji hala subject committee kedo un ahut pensi pinkhat alo ta pilo lapen pipo lapen abangke penap puthot 11 tarik arni jitu nelitum la flag ke-host, isi asong a flag ke-host ahut kadokave ta acheng pongsi pirthe gotei khini laso along abang anta nelitum Karbi apindeng sumpot kadokave ta nangchingthang etji aphan abangsi choningrilo pen ako alir acham la isi ajutang along abang, ilitum akhei ajutang along abang alir acham kepi abangke okol ilitum kachetongdun chot aphai kepa-ong chot abang kali, ilitum ajutang ajubat ilitum apindeng sumpot pen nangchingthangdun pen ladak jongsi nangcheklangdunlo pule pu tangte lahenlo alir acham la. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Kedamtang Chiti niphai 22 arni Bhomkuru arni Greater Guwahati Karbi Students Association mate thihek pen GGKSA pen 2024 pen 25 aningkan apharman puthot sai keklem kedam pon pameji aphan kilik padoponsi puthot arpu mate anghoi pekpon tanglo. Birta keripdun long ateng ke Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen prekjam ahavar pen a-Karbi akorte ingjir kedo-an jasemet Guwahati rongsopi arlo kacharli asai ahin ansose kachingthur mate kapaprang pon thekji aphan lapen ning isivet pen keklem kedam rapetji aphan kilik padoponsi anghoi pekpon tang. Lasi 2024 pen 25 aningkan apharman GGKSA kilik kachepate kapadopon pen kangvaipon mate anghoi kepekpon amen lake Sengkan Hanse maiphu, Kangthim Ronghang dun maiphu, Sarkiri Tisso kongchunbang, Harlongbi Teron dun kongchunbang, Cultural Secretary Ruptalin Timungpi uncontested, Office Secretary Songsar Bey reserve, Finance Secretary Aristotle Milik, Treasurer Abolon Beypi uncontested, Organizing Secretary Birju Hanse uncontested, Major Sports Secretary Atur Rongphar uncontested, Minor Sports Secretary Ritupon Rongpi uncontested, Magazine Secretary Kabin Terangpi uncontested, Publicity Secretary Sarjinong Timung uncontested, Social Services Secretary Sarcherai Teron uncontested, GGKSA Election Committee 2024 aningkan along kedo atum amen. Lapen bangso GGKSA kilik kachepate kapadopon along Mr. Boris Ingjai, Chief Election Officer, Returning Officer Virang Terang, Sundar Milik, Julie Beypi, Alonka Beypi, Solomon Timung. Observer Longnit Terang, APS AIG, Harkiri Phangcho. Additional Officer Mr. Anthony Rongpi, SI, AP atum chetongdunsi ardi pidun. Dongkamukam pen Kelvin Terang report, KAT News. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.